acuerdo, güey, cuando pasó ese pedo, güey, era tu mamá la que había hecho el desmadre, güey. Chinga, espérate, güey. ¿Qué pedo, Cuco? Pinche zombie. Por andar de pinche mentiroso siempre, güey, por eso te pasan esas cosas. No, una pinche tos de perros, chavo, que no se me quita con nada, güey. Ya fui con el doctor. No se me quita ni madre. ¡Ay, pinche doctor, Cuco! ¡Ay, pinche doctor! ¡Eso no sirve, güey! No, güey. Dile que se tome. Tómate una pinche purga. Ah, chinga, con eso se me va a quitar, güey. No, güey, pero te va a dar miedo toser. Me pegó la tos. Pregunta es, ¿a los humanos, bueno, a los perros les da tos de humano?